Thouri Konggoi haribu wari asigi Ahumsuba saruk kudol tamjari. Asumna ngainari maiba lakle haina koirang laknarai. Maiba hek lakpaga chawbana taduna lairiba mafam aduda changsinkre. Mayam changloktanaba makhuna ingit pirai. Wadi ngangde ngaihak leiraga kol amada tairen pungphai happaga ising asingba purau haina hairai. Hek purakpaga tairen aduna makhut adu nanthokle aduga chawbana uplaga tariba adu longhalle. Mamai adudi maina sakthek khibagum musuk muna leirami namthiba manam paithorai. Mayam manaton mensinai adubu maiba adudi karisu tawdabagum khudang adu pairaga mihun yengi. Mayam tumina walang amata ngangnade. Maiba adu phuk hogalai aduga hangai. Ngaihakki mamangda mana kari harami. Chawbana maron mari khangdana hairamba wadu haiphet manaba tammi. Yam thuna phumnaba hairai. Mayamna maibagi wadu tabada pungak-ngaknai. Phumbada changgadaba polam cheramsing thuna langnaba hairai. Phunggadaba mafamchu takpiduna naha khara laibak tawba turelomda chatkre. Laibak tawban loire haibagi paw hek phangbaga chawbagi thawai yaudaba masadu anguba phi amana phajana yomsille. Phi mathak aduda amuba langna makoktagina makhong phawba laison dinchon tawduna yesilli. Somdadi chawbagi mama adu mayam changdana laikatnari. Machana khanghodana laikhidaba adugi awaba aduna angawbiga chap manakre. Phumbagi thoram asida nupi amata yaudanaba mapal tholaktanaba maibana taklai. Phunggadawriba mioising adusu masada mapi amata setpa yaroi haina hairai. Tawgadawriba thoram adu ingangaknarabasu khul asigi phanabani khanduna ikaigi thadoktuna Pumbada yaugdoriba makhoi manga adu mapi lokthokhtuna asiba adu turelomda thangladuna pukre. Ko maduda maitan asiba kharane phina sadba laidibi taret amane hana mafam chana thamlaga asiba adu komda thamnanaba hairai. Komda thamkhraba matung laison tinchon horakpagi aduaida khanghodana nong puba leichilna atiyada pumamamsilakhi. Akanba nonglai nungsit amaga loinina akhak arau tawrai. Kom adu thuna phumjinnanaba maibana hairakpaga makhoi mangana khonglai thuna phumjilli. Phumba loibaga mongpham adugi mathakta yatumgumba machin tumba amana phaina taruklak chinglaga makok waigi aduaida yungsilli. Machin tumba aduna hek yungsinkibaga khongnang hauriba maikai adomdagi sekpina langna khongduna paithorai. Akibagi masak oiraba sekpi mayam adu mongpham tamna nemna paitharai. Naha amadi pakhat kiduna maning hanbada tusilami. Maiba aduna pakhat kanu karisu tawroi. Thawai adu laibangamdadana tawrini. Nakhoi iruja thouro. Haibadagi khul adugi pukri aduda luple. Ngasai mamsilamba nong puba laisil kaisu kadomda paikrabano khangde. Atiya adu mahoksaga manadana punglang langle. Mapimarol chechile. Laikai mi mayamsu mapal thuklakpa yare haibagi. Nupi kaisu thoknarakle. Ngarang thokriba thawdoksing adu ibotona maibada chithadana tammi. Warol pumnamak taraduna maibana hairai. Hayeng mapanipanba thangzinumit asida thoram pangthoklasi. Ngasi ahingsima ai khullasida leklage. Ado hauriba khongnang asida kari karamba thawdok thokhi haibado nakhoina aingonda losindana sengna tamu. Khul adugi khara naha oiraba khul adugi su machin chatpa amana wari pumnamak lirai. Ngasidagina chahi Nepal muki mamangda urok thong ama lairiba asigi nakanda lukhrabi mama macha anikhak leirami. Macha nupi adu masak matau phajai khul asigi pakhang pumana ngaungnai. Nupi macha adu chahi 15 mapung pharakpa aduaida khul asigi lamhen tuhinba naha kharana Nong manungdang amada mama macha anibu saramchat chatuna nungsi haitana hundokpirami. Madugi matung nongan baga khongnang asida mama macha puna Thouri yalaga siduna leirami. Thouri yalaga siba asi phatte haiduna singyagi songlaba mongsong marakta asiba macha anidu khulgi mayam changduna hundoklui. Madugi matung chahi pharakpagi aduaida khongnang asi mathi phongba horakle. Khul asigi naha gaisu misi sadana mathang laisilaktrabani. Wari pumnamak taraba tungda maiba aduna hairai. Laiwairaba sana khongnang asigi matik mayaine mama macha aduna ningamdana sikhiba adugi thawai adune punna
sana kongnang asida tongduna leire nakoina laikhidraba hakchang sing adu phajana mathau mangam pangthoklamlabadi karisu tawroidabani pendraba thawai sing aduna khul asigi naha khaibu makhoigi awaba maisa adu nanghallibani ngasi hayengsu tamba ngamba natri adubu aina tawgadawriba thawram asida mapu mana thawjan birabadi soidana fagani nungsa thiganu asumna wari sanaringai numit takibasu khanghaudre mamsilaklaba matam asidadi pakhatpa hongnarakle anambana nupa khaidi ahing tumba phawba ta sengna kinarabani khulgi ahal khaina maibagi yarekpham ama sille sangoi amada hek mamkhibaga khul adu chikchikre huina khongba tilkang nungdang da chaktaba ucheki makhol natana takhidre maibana tunggadawriba sangoi adu khara lantak tawba faklongna khabani maiba mathanta tumhanbadi nungaite haiduna naha makhoi marina sanghalle maibagi manakta tumgadabani haiduna thoidokna akibadi poktre maibadi phumung mathaka tumhalle naha mari aduna makhada phaktharaga tumle mayam adu wanarabana tabaga tumthanakre maiba adusu tumthakre manung aduda larten thanbanina mapandagi yenglakpadadi ingang ngana ui thong pandabana phi amana haifet khallaga faklongna haifet ngaksinbani maiba leibadina cheksindabagi maongni ahingna thengjilai matik khul adusu asum chikpe hengalai ningai chawba angangna kappagi makhol marang marakta tarai leirak khulakta leiba huina su amuk amuk khongbagi makhol tari makhoina tumliba sangoi adugi maningda kanagumbana khotpagi makhol chatpagi makhol tarakpagum tawi tanja adusu naha amana mikap tholokpagi tanjadani makhada tumbane leibaki inilna mapal thoning lai nakanda leiba uchan machet ama jamkhatke tawbada faklang adu brek brek theklakpagum tarai masada akiba amaga loinana khariba phi lomda mamai adu phat yengthoklui kanasu leiba ude uchi gumbana oiri male khanduna amuksu wakhal yangthoi mapal thoning lakpana helaktuna uchan adu chukhatle mamanaba ama hudui kaidawrei taw mapal muta thoklusi nangsima tanja sida phare se lao atai di hodok larosi khariba phaklong adu tamna hangdoktuna phi adu hek haidokpaga sangoi machigi kachin oirapna amuba ama phat launa sahum khara piramaga chenki madu ubada animak masammana sap yumkhatpagum tawi khonjel niklap tawna hairei karino hojikdugo mataw ohobro chap manai nanga karisu hode isu makhoi ani pakhal aduna akiba pumnamak phajillaga sangoigi maninglomda hawriba kurau pambi adomlomda lai mai pariba mamanaba aduna mang thangi amaduna maning thangna lai khara chatlaga chumbrei makhong adwaida tawragena lipi maning thangna lakpa mamanaba aduda mai adu payu haina pikhraga mapal thokpa horokpada namthiraba manam namlai liri liri silamba nungsit adusu kansilai aduga nason pingna mina kappagi makhol aduaida tarai mataw nang tabro makholse mana hangliba paukhum adudi phanglakte uchan machaidagi thanba mai adu khangmot mutkibaga mafam adu khangmamam sinkhre mapal thokpasu loiraduna mamai adu laithorokpada matang asida Thouri Konggoi hairiba wari asigi ahumsuba sarok loijare mathangi aroiba sarok tabinanaba athuba matamda hapkatnaba honajage channel asibu nungsibiduna share amadi subscribe tobiramu